Общественников без разговоров сразу же пускают в здание прокуратуры, проводят в зал для диалога. Начали с браконьерства в национальном парке Тузловские лиманы. На протяжении последних нескольких месяцев там систематически происходят инциденты с вылавливанием рыбы, из-за чего наносится существенный урон государству. А самих нарушителей закона поймать не успевают. Прокурор Одесской области Олег Жученко заверил общественников, что прокуратура ни в коем случае не оставляет эту ситуацию без контроля. Но есть небольшая проблема, и это зонинг национального парка. На данный час його немає. Ми всі знаємо законодавство і, відповідно, природно-заповідний фонд має якраз визначатися відповідно до цього проєкту. От поки там немає меж, є великі питання і труднощі до розслідування і встановлення в комусь відповідальності за свої дії. Обсудили не менее наболевшую тему самого лакомого куска для застройщиков прибрежной зоны. Хаотичное строительство без документов с нарушением всех законодательных норм появляется с завидной частотой. Прокуратура с ними борется как может. В настоящее время уже подано ряд исковых заявлений по некоторым объектам. Вот только общественников заинтересовал тот факт, что большинство судов прокуратура проигрывает. 38 позовов. Так, це ті об'єкти, які раніше були просто недоторканними. Це і Ібіца, і Така, і інші. Але в вашому форматі слово «програли», я не розумію, що ви вкладете в нього, яку суть. Ми звертаємося з позовними вимогами, як ви самі прокоментували, здається, з безпрограшними. Суд виносить решение, відмовлення в позове. Наибольший интерес общественников привлек отель «Скапелли» в районе Ланжерона. Ведь здание возведено с нарушениями водного и земельного кодексов, а также нарушает право граждан на отдых. Активисты провели небольшое расследование и даже предоставили прокурору видеоролик. Они уверяют, владельцем отеля косвенно является начальник отдела процессуального руководства прокуратуры Юрий Коробко. Правда, документальный объект принадлежит его жене и друзьям. И что не менее интересно, недавний суд по поводу объекта прокуратура также проиграла. Там нема ничего. Взагалі ніяких документів немає. Лише через суд намагалися якось мінімально узаконити це приміщення. І, власне, збудували там це приміщення, і зараз воно функціонує. Все. Про що говорити? Немає жодних підстав перебування цього приміщення на території пляжу. Тобто, це абсолютно, я не знаю, це не те, що легка справа. Тут, мені здається, мій молодший брат може в суді спробувати виграти. Нехай залучається. Ну, я не проти. Общественники уверены, это нахалстрой. Прокурор пообещал, что возьмет этот вопрос на личный контроль. И в этой ситуации ни имя, ни должность роли играть не будут. Цьому об'єкту і цій земельній ділянці буде приділена особисто мною увага. І повірте мені, ніякий працівник прокуратури, чи хто б там не був власником, не буде там покриватися. Активисты таким ответом остались довольны, но все же намерены идти дальше. Уже готовят обращение к генеральному прокурору и в НАБУ. Так что можно сказать, что это все только начало.